Masiiboo, wo ye ntolu munu mene le. Moo 20 ye naa i wakiili, ka naa atolu ambush. Kaatu ɲiŋ wo mu ambush ne ti. You know, je atolu la kidi kiliŋo meŋ fanaŋ be ali bulu, ye wo buusi ali la, aniŋ live round 30, wo le ye ko ye taa. Mori Keba, Moro, ɲiŋ balafaa warata de. Bari butuŋo duŋ, Alamaa Ala ye deemaari ke jee. Soojaroolu de, fo i ye i faŋ buuɲaa, moolu ye i buuɲaa. I ye wuli i ye duŋ bankoo kaŋ. Haa. Bankoo la security i duutolu bulu. Bari niŋ a maŋ ke wo ɲaama, a si koyi. Silaŋ de, nataaloolu faŋo fele i bi naa kaŋ. I ko i ye paramilitary miŋ buŋ kidoo la a buloo to. Bari i maŋ juto ko i maŋ dasa i la, i ye topatoo le kendeke. Haa. Muŋ na moolu ka miŋ fo, itolu faŋo la security, aniŋ moolu bee la security, bankoo bee, moo bee be wo le. Itolu faŋo la baluuɲaa, bari i be criminalolu maakoyi la doroŋ. Itolu ye kontaŋ doroŋ ka taa ka moolu tilimbaliyaa. Ko ŋa miŋ fo, ɲiŋ na jaaraloo, m maŋ a loŋ a la serious ta ɲaameŋ. Niŋ a maŋ ke ko, haa, dookuwo be a bulu, because ɲiŋ maŋ foloo ate la, ŋa paramilitary doolu la story moyi jaŋ. Miŋ keta wo, diyaamoo siyaata. Haa, wo le ye a loŋ ko alikamba kabiriŋ ŋa a moyi woto kaŋ ŋa a loŋ ne a be ke la kuu sotorin ne. Yeah. Now everybody is taking advantage. Wo dammaa le doroŋ. Haa. Ɲee baa bankoo le saayiŋ. Ka ɲoo kunuŋ ne doroŋ. Yeah. Balafaa warata.